Gorngv diuv diuv liuz aeqv, meih gorngv mbeix. Nyei haaix nor gorngv naaiv? A'jang wuov haaix nor nyei? A'jang yie gorngv wuov haaix nor nyei zuqc zuiz meih. Mv zuqc zuiz, mv zuqc zuiz nyei se oix hec naaiv. Nor ndaang nyei jiuc hnamv gaax duqv aqv, hnoi ziouc gorngv cuotv naaiv. Gorngv ga'nziex maaih jatv laaix. Zuqc baengc nor gaax gorngv cuotv aqv. Meih hatc mv dorh wuom daaih bun yie hopv nyei. Haaix nor go meih mv maaih hnyouv. Maaih hnyouv nyungc njang hnoi bun yie tov meih สมัย fai? Meih haaix nor maaih nyei สมัย? Yie naaiv hatc mv zeiz สมัย, yie haih baaux a'jang gorngv wuov fai สมัย gorngv hnangv. Zaqc yie gorngv diuh hnangv a'jang wuov dauh qiex maiv mbuov haic, za'guaax haic. Gorngv mv doic a'jang, mv doic a'jang daaih kungx mangc gorngv meih mv janv oc. Nyei se meih hnyouv ndaauv yie gorngv aqv. Domh Ziouv kuaaiv ngaanv, jiu dorh nyei taux lorqc, meih hiuv haiv bung aac, gueix bouc tuix. Meih hiuv haiv bung cuix fuqv loh caux naaiv duqv faang buang siang meih nzauh laaix. Kuaax zorqv kuaax ziouc kuaax jaaix nquenc oc, zinh zaih hmuangx tanh aac, se nzauh ngorc zingh laaix. Zinh zaih hmuangx tanh aac, se fiem fei lunx oc, faam wuonh cietv mbaeqc mbienv kuaax yaangh laaix. Duqv oc, meih gorngv daaih wuov. Naaiv nor doz. Maiv haih nyei gaax. Meih nyungc meih ziex sienx duqv gorngv nyei. Ga'gorngv aqv oc. Maaiz gaax, meih cangv aqv, siou laanh. Maaih maah, meih jiex se ong huv orn naaic. Maaih nyinh meih taux naaic, se ong fiem naaic douc. Liouh daaih tov se njaaux zeiv-fun, njaaux duqv zeiv-fun cong-mengh douc. Juov dongh ziepc nyunc zanc haengh youh, caux juov cuotv muonc se faam cing jienv oc, dongh zuiz orv ndaamv dorngx laih maengx lorqc. Gorngv aqc daaih oc. Mbuox meih gorngv hnangv. Nyungc wuov heuc yie haaix nor gorngv wuov. Hnangv muangx nyei heuc yie haaix nor gorngv oc. Oi, gorngv aqc daaih. Gorngv deix maah, meih mv gorngv yie ganh gorngv mv benx ni. Nduqc norm norqc hiuv qaqv jimv guonv ninh zungv nzauh nyei maah. Yie ganh meih gorngv aeqv, gorngv meih njaaux duqv zeiv-fun guai, njang hnoi meih zoux sai sieqv mienv guonv duqv, laih duqv zuiz camv gorqv hnangv nyanc laih maeng nor hnangv. Meih maiv haiz yie gorngv duqv haav heuc meih jai jamv yie nyei. Hnangv nor, hopv yie za'gengh haiz nzauh nyei waac hnangv nor. Korv fiqv oc, guei kuaaiv cin dorh liuz aac oc, yangh seix mouc yunh, zuiz yiem seix o fiou. Yangh seix douh nzauh, se mouc geh noic oc. Guei njiec domh ting, cingx zoux nouh. Horngc zaangc baih jiem se yangh korv fiqv oc. Korv fiqv guei kuaaiv se yangh taux o fiou. juov hanc naaic zingh youh se yaac mv taux fiou. Ziemx buonc kaux fih youh kaux nienx, kaux fih se geh naaic se jamx zaangc loz aac oix. Jamx zaangc mbaeqc daaih loz ziex oc ninh duqv ginv gueix kuaax se hnangv jiem buv lorqc. Ndongc hnangv waac horngh se liouh suiv hnangv njang zouv. Waac horngh liouh suiv se sin njang laangz, aengx njiec domh ziouc nzauh yie youz nzauh hmuangx. Se duqv tin bun se guaiv zanv nyei aac se lorqc, guaiv zanv lunx jiex se juangc gueix oc fiou. Guaiv zanv naaiv lunx nyanc aac, se juangc jiu louc. Yie siang nyunc tengx naaiv kuaax zoux se nouh lorqc. Gorngv daaih oc. Gih janx daaih haaix haih gorngv, meih gorngv maah. Meih ziangh duqv longx njiec youh, yaac duqv yaac haaix nor dorngx yie hiuv duqv meih, yaac haaix nor duqv bungx guoqv gunv meih. Siev jienv aqc meih nzung ba'gaeqv gorngv bieqc muangx maah. Nyei yie se muotc zuqc maaiz nyei, maaiz daaih jomc meih gorngv aqc hnangv, zuqc njang hnoi yie mv nor duqv jomc meih gorngv nyei ni. Meih hnyouv ndau se siev jienv gorngv aqc bieqc muangx aqv. Gorngv mbuo oc. Nyei yie hnoi haih gorngv liangv nyei. Yie gorngv douc liuz nyei meih gorngv zien-zien meih gorngv mbuo. Nyei yie oix haaix nor gorngv waac. Nyei yie haih gorngv, yie ziouc yie maengx mv benx yie daaih gorngv haaix nor ni nyei. Yie diex maac yungz cuotv daaih mv benx naaiv, zoux yie dorh mingh maaiz maaic nqoi, zungv mv benx, za'guangc hnangv ndau juv ga'nziev ngaatc naaiv. Maiv gorngv deix daaih oc. Naaiv maaih gorngv waac ndongc naaic kungx muangx wuov, yie tov leiz naaic gaax meih yangh nor dorngx. Yangh nor hiuv meih. Mv hiuv maaic naaiv nyei mv zeiz, naaiv mv zeiz nyei maaic, mv zeiz nyei số yie mv hiuv gaax. Ninh dangx jiex daaih yie naaic gaax ninh, meih yangh haaix naaic, ninh se ninh mv gorngv, ninh naaic meih, meih zungv gorngv, mv hiuv duqv meih yangh haaix naaic. Aengx gorngv daaih, nyei nor gorngv duqv cuotv oc, maiv gorngv deix ih ganh nor gorngv duqv cuotv wuov. Duqv nor, mv maaih gorngv deix daaih maah. Hnangv dorn ndau kuotv guoqv zungv nyunc duqv maah. Aengx gauh za'guaix ngux dorn ndau kuotv zungv oix hnangv. Gorngv mbuox meih gorngv aqc maah, yie ganh gorngv camv haic, mv doix la'maah duqv. Feix laangz cangv gaax, feix mouc yunh buonc. Tin ndiev mouc nyanc se daaih houc miuc lorqc. Ndoqc zoqc yie jiex sin, se nyienx dorh se naaiv lorqc. Nyienx jaax zorqv siuc baeqv nyienx zunc. Lorz naaiv jueiv nyienx nyienx oix sin sin muangx zoux. Feix laangz gaax tin, se tin yoh tin gox win njiec suiv kaux suiv youz siem. Nyanc nyanc siou yunh jangx sorng zoux kuei yie miuc-daanh ndoqc zoux jiex ninh ciou. Yaac hiuv taux sienh se haih nzangc maengx oc. Bun njiec mbuo daaih lorqc fai oc, sienh lorqc. Oix, mv haic aqv. Lorqc naaiv ziex dorh se yaac mv benx nyei maengx. Oi, gorngv cai yaac maiv gorngv oc. Jomc kouv ga'naanh aac, se yaac mv jienv nyei jiex oc. Hieh zien orv gueiv youz daaih morc Maengc kuei bun yie sueih lorz liuz oc. Mouc lamh ndau kouv haic nyienz nziex. Zuqc yie naaiv mouc naaiv oc. Ziangh zoux hiaah suiv siang gauh saan oc. Siang zorc faanv saan mouc gauh mouc. Yangh zorc ih siang laanh liaauc wuov yie nienx meih. Ei siang oix qiex laanh se mouc mienh guaax oc. Sanv lueic tiuv biouv zinh naanc duqv fiou. Gaeng gueix mbiouh mbiouh se meih orn douc. Lueic tiuv biouv sortv naanc nqaai. Bin mbuox gueiv kuaah se siev maengc guaax loh. Siev bieqc siem jiex guaax loh miuc. Oi, naaic yie gorngv liangv nyei, meih gorngv aqv daic aqv. Aav, meih hiuv duqv yie doh naanc. Meih hiuv duqv yie maiv diex maiv maac, ninh mbuo maac yie caux ndiev deic-bung meih mv gaengh hiuv. Yie maaih ninh mbuo youh diex maac naaic. Bux maac yie caux ndiev liuz, ih zanc caux ndiev ciev doh beiv naanc hnangv naaic. Aav, hnangv naaic. Aav, meih sienx maaih naaic jiu dingh lungh ndiev mienh hnangv. Hiuv duqv nor hiuv yie wuov deix eix. Nyungc njang hnoi meih taux ndiev meih maaiz deix ndie hopv oc, baav kouv haic aqv. Njang hnoi meih aengx mingh nyei. Mingh ndiev gan ninh mbuo maaiz ngoi. Bun haic maiv gan mingh. Bun nyei maiv gan mingh aqv. Yov, yov duqv gorngv naaic. Oix, maiv gorngv hlo gaax. Orv, duqv nziex yie gox nor ndung yaac mv bei. Ninh mbuo siev jienv gorngv diuh fingx muangx mbuo. Fatv duqv hnangv, zuqc hnangv zuqc longc qiex, fatv gorngv jienv waac mingh zuqc duqv hnangv. Mv gaax gorngv, sieqv jienv gorngv aav, aav fiev muangx. Yie duqv haiz diuh meix nzung, gorngv yie daaih cingx nzipc hnangv haaix nor jangx nzipc nor. Gaax jienv gorngv mbuo. Bun meih gorngv aav nzung fiev muangx. Yie mv janx maah, yaac haih. Mv gorngv maah, gorngv taux maah. Haa? Yie jauv wuov dauh juv maaiz gaax ganh i dauh ganh hnangv. Juv maaiz njormh, njormh njaanh nqortv nqortv naaiv. Haiz maah, gorngv camv deix maah. Duqv dingc ga'singv se fiem fei lunx oc. Duqv dingc aac, yie leuc biangh aac, se dorngx yie loz ninh leuc. Duqv dingc yie naaiv jouv naaiv se dorngx cin jouv oc, jouv, jouv mbaeqc daaih fiem lunx eix nzauh. Fiem fei nzaanx liuz se guaav fin douv lorqc, siang nyunc juangc fin, juangc la'kuqv tov fiouv ei cun. Ov, yie zuqc gorngv cuotv mi'aqv, meih gorngv gaax. Jangx mbiaangc mv duqv nyanc fu'juv. Yie zungv haih gorngv aqv. Yie zuqc zoux nangc ninh gorngv cuotv naaiv. Gorngv deix daaih. Meih gorngv nyei se haih gorngv, meih mv gorngv yie zuqc gorngv cuotv naaic. Zungv horpc gorngv maiv gaax gorngv gaax. Hnangv nor. Yie hnangv nor zoux nyei. Hnangv nor se korv-lienh, yaac nqaaix nor duqv jauv meih gorngv waac. Meih yaac nqaaix liuz nor duqv jauv meih gorngv waac haaix nzauh haic. Hnangv nor. Fai mbuo jomc kuaav siem jangv njuonv naaiv loz, siev maengx siem jeiv se laanh wuic laanh. Siev eix cangv gaax se fangx buangh zuqc oc, haiz nyanc ziangh sorng maanc ziex en loh. Gorngv daaih oc. Gorngv eix. Kouv binc aac oc, goiv sing aac, yie duqv buov haaix gorngv duqv. Se lueiz binc aac taux oc, cingx zuqc jiem kuaav se loz win oc go. Loz dauh leiz go, se naaiv duqv nyei aac wuic oc, meih zeiz haaix bouc duqv njien-youh. Cuotv muonv aac oc, juov ndamv cin jaiv. Horngc aac oc, meih borqv se haaix loz duqv faang buangh lorqc. Meih beiv haaix bangc buangh zuqc caux siou zipv daaih, se yaac mv bung o heuc. Oi, gorngv deix daaih oc. A'njorngx mv gorngv se baac maah. Maaih baac yie gox hec gorngv meih hnangv haih gorngv mv doix meih hnangv meih nor se meih mv oix gorngv se baac maah. Aa, haih gorngv gu'nyuoz hiuv maaih gorngv maah, mbuo gorngv waac duqv maah oc. Nyei jiex maaih gorngv waac jaa hnoi haiz yinh hnangv meih buatc yie gox meih se janv yie gorngv hec nyei fai? Hnangv nor gorngv wuov mbuo gorngv gorngv nqorngv waac nqa'ndiev gorngv nqorngv waac taux ndiev hei faaux maaiz mbuonv daaih ngaatc mv dangx nyei ni. Jiex zeiz gorngv ong korng gorngv nyaah ndou nor naaic daaih waaic loh. Ong korng gorngv nyaah oc ndou, nyaah ong oc saa lamh maah, jiex lorqc. Oi. Haa? Yie haih gorngv meih mv duqv jatv yie njang hnoi duqv zoux gouv zunh wuov. Yie haih faaux nzung haih gorngv gouv hnangv meih nor kungx muangx. Yie haiz hnangv dorn ndopv kuonx naaiv yie haiz hei suemx. Duqv wuov jangx wuov oc. Nyungc meih daaih maaiz wuov. Orv, yie daaih duqv maah, naaiv haaix mv zeiz nyei maaiz, yie daaih duqv hnangv. Mv gorngv oix njormh meih oix njormh se deix. Yie daaih doh naanc mienh yie, lungh muonz yie mv duqv zanc njormh naaic buic jienv coc daaih m'zing njanc daaih njanc hnangv ngongh daic. Jiex naaiv, nor gorngv m'zing njanc hnangv yungh daic m'zing nor daaih hnangv naaic. Duqv zanc ninh ganh mv njormh mbuo duqv zoux naaiv naaic maaic kouv haic. Mv hiuv duqv daaih maengc gauh kouv. Nyei cai-doix nyei auv kuv guangc yie lauh haic ni. Guangc lauh haic nyei, ninh guangc jienv yie lauh haic ninh ba'nqoi dorngx yiem hnangv. Yie gorngv-baeqc gunv yie ganh waac nyei yiem gong, waac gong-daqv. Oi. Wuov dauh nyungc maiv maaih jiex gorngv waac zuqc maaiz njorngh nyungc se duqv mbouv jaauh mbouv oc. Mv baac yie mv zuqc mingh mbatc zuqc maaih gorngv yie gox yie haic nyei. Hnangv nor. Se mv zeiz haaix ziouc jangx mbuo gorngv maaih deix jiex jien za'naanc hoic nqoi mbuo haav zungv maaih nqoi. Oi, hnangv nor duqv mbouv jaauh mbouv oc. Chào.